Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсем пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса ял пурнӑҫне аталантарма пулӑшасшӑн. Чӑвашра 7000 ытла хӗрпе каччӑ паян вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытрӗҫ. Патӑрьел районӗнче чӑвашсемпе тутарсем Акатуйпа Сабантуя тухрӗҫ. Пурнӑҫӑн тӗрлӗ сферинчи коррупципе кӗрешмелли ҫул-йӗре правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян координаци канашӗн черетлӗ ларӑвне ирттерчӗ. Патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗпе, ҫӗрпе усӑ курнӑ чухне саккуна пӑснине тупса палӑртни халӑхра тӗрӗслӗх туйӑмӗ ҫуратать. Вӗсем ӑна ырлаҫҫӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗнӗ Шупашкарпа Ҫӗмӗрле хулисенчи коммуналлӑ сферӑри ҫитменлӗхсем ҫинче те уйрӑмӑн чарӑнса тӑчӗ. Унти чыссӑр управляющи компанисене вырӑна лартмашкӑн закон вӑйӗпе кӗрешмелли пирки хытарса каларӗ. Пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗн Анатолий Кузьмин отрасль ыйтӑвӗсене ҫирӗп тӗрӗслесе тӑнине палӑртрӗ. Кӑҫал кӑна патшалӑх пурлӑхӗпе ҫӗрпе еплерех усӑ курнине пӗлмешкӗн 110 тӗрӗслев ирттернӗ. Канашлура Шупашкарти хуҫасӑр ҫӗр участокӗсем пирки те аса илчӗҫ. Вӗсене шута илсе электронлӑ аукционсенче сутмалли пирки калаҫрӗҫ. Коррупципе пуҫарнӑ кӗрешӗве халӑх еплерех йышӑннине ыйтӑм йӗркелесех тӗпченӗ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх, 10 баллӑ шкалапа ҫынсем коррупци шайне 5 балл ытларах парса хакланӑ. Игорь Поручиков, Республика. Медицина сумлӑ утӑмсемпе пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталанса пырать. Республикӑри кардиологи диспансерӗнче чӗре чирӗпе нушаланакан пепкесене операци тума пуҫларӗҫ. Братиславӑри ача-пӑча центрӗн профессорӗ Павел Гавора Чӑваш Енри ӗҫтешсене мастер-класс кӑтартрӗ. Паян унпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чӗре ҫинче ҫын пурнӑҫӗ тытӑнса тӑрать. Чӑваш Енре пурӑнакан ачасем телейлӗ. Вӗсем Павел Гавора аллине лекнӗ. Операци пирки аса илтерекен ҫӗвӗ юлмасть. Ҫак меслетпе вӑл 19 ҫул каялла пӗрремӗш хут усӑ курнӑ. Операци 20 минут пырать. Ӑна ура вена е артери витӗр пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӗре патне ҫинҫе катетер лартаҫҫӗ, ятарлӑ хатӗрсемпе шӑтӑксене уҫаҫҫӗ е тӑвӑрлатаҫҫӗ. Ирхине операци сӗтелӗ ҫинче выртнӑ ача каҫхине урамра утса ҫӳреме пултарать, ӑнлантарать Словаки профессорӗ. Чӑваш Ен тухтӑрӗсем хӑйсем те ӑсталӑхне туптарӗҫ. Павел Говоров вӗсен ӗҫне мухтарӗ. Малашне ҫавнашкал чаплӑ операцисене республикӑрах ирттерӗҫ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Чӑваш хресченӗн ӗҫӗ-хӗлӗ нихӑҫан та ҫӑмӑл пулман. Ҫур ӗмӗр ял хуҫалӑх производствинче тӑрӑшнӑ ҫынсем пирӗн республикӑра чылай. Паян ветеран-аграрниксен пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнчӗҫ. Республикӑри агропромышленность комплексӗн аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ, ҫитменлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсен республикӑри союзӗ йӗркеленӗренпе виҫӗ ҫул ҫитрӗ ӗнтӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсене пур енлӗн хӳтӗлесси, ҫамрӑк ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парасси. Нумай ветерансем, вот, хуҫалӑх руководителӗсем, предприяти руководителӗсем халӗ пурӑнаҫҫӗ аякри ялта. Хӑш-пӗрисем ҫинчен манса та кайнӑ. Аса илме илеҫҫӗ так ҫынна пӗре кӑна. Вот ҫавӑнпа та ҫак ветерансене общество пурнӑҫа, общее пурнӑҫа хутӑштарас тесе, вӗсем пурнӑҫӗнче пурнӑҫне лайӑхлатас тесе тума, тума туса хутӑмӑр ҫак ветерансен союзне. Республикӑри ветеран-аграрниксем час-часах пӗр-пӗринпе хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва ял хуҫалӑхӗнче тухӑҫлӑ ӗҫлеме сӗнӳсем параҫҫӗ. Акӑ вӗсем паян республикӑри сӗт тирпейлекен пӗр предприятире пулчӗҫ. Кунта кӑларакан продуктсене тутанса пӑхрӗҫ, ҫӗнӗ йышши технологисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. 40-50 ҫул каялла хӑйсем мӗнле условисенче ӗҫленине аса илчӗҫ. Эпир ӗҫленӗ чухне кун пек объектсем ҫинчен ӗмӗтленме те даже ас илеймен. Прямо замечательно. Ага. Чун савнать пирӗн производство ҫавӑн пек чакса пымасть, аталанса ҫӗнӗ технологисем ӳссе пынӑшӗн. Пухура йышлӑн тухса калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов агропромышленноҫ комплексӗ ҫирӗп никӗс ҫинче тӑни ветеран-аграрниксен тивӗҫӗ пулнине палӑртрӗ. Кунта ял хуҫалӑх ӗҫӗн ветеранӗсен союзне чӑмӑртанине ырларӗҫ. Малалла та ҫакӑн пек тӗлпулусем ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Биологи каяшӗсене тасатмалли сооружение Ҫӗнӗ Шупашкарта 1967 ҫулта хута янӑ пулнӑ. Ун чухне тасатмалли тытӑм витӗр талӑкра 100 000 кубометр тасамарлӑх тухнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн тасамарлӑх калӑпӑшӗ ӳссех пынӑ. Ҫавӑнпа та каярах биологи каяшӗсене тасатмалли сооружени талӑкра 200 пин кубометр шыв тасатма пуҫланӑ. Халӗ виҫҫӗмӗш тапхӑр пуҫӑннӑ. Паянхи куна талӑкра 322 пин шыв ятарлӑ фильтрсем витӗр тухать. Анчах биологи каяшӗсене тасатмалли сооружени ҫумӗнче пурӑнакансем йывӑр шӑршӑран шар куратчӗҫ. Комплексӑн пуҫлӑхӗ Сергей Анисимов Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Шупашкарта пурӑнакансене ырӑ хыпар пӗлтерчӗ. Ӳлӗмрен начар шӑршӑ никамӑн та кӑмӑлне пӑсмӗ. Биологи каяшӗсене тасатмалли сооруженинчен шӑршӑ ан тухтӑр тесе ятарлӑ оборудовани вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑҫал шкултан вӗренсе тухакансемшӗн тӗп экзамен тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Яшсемпе хӗрсем паян вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытрӗҫ. Чӑваш Енри 7000 ытла ҫамрӑк ҫак предметпа хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслерӗ. Экзамен тытма республикӑра кӑҫал 38 пункт йӗркеленӗ. Вырӑс чӗлхипе сахалтан та 36 балл пухмалла. Ку чи пӗчӗк кӑтарту шутланать. Пӗлтӗр Чӑваш Енре шкулсенчен вӗренсе тухакан 7966 ҫамрӑк вырӑс чӗлхипе экзамен тытнӑ. 69-шӗ иккӗ илнӗ. 35 ача чи пысӑк кӑтартупа палӑрнӑ. Вӑтамран вара яшсемпе хӗрсем 67 балл пухнӑ. Аса илтеретӗп, кӑҫал тӗп экзаменсене ҫӗршыври 84 регионта тытаҫҫӗ. Ҫав шутра Севастопольте те. Вунпӗрмӗшсен пурин те вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслемелле. Ҫак предметсемпе ача кирлӗ чухлӗ балл пухсан аттестат илме пултарӗ. Енчен те малалла университета е института каяс шухӑш пулсан, унӑн икӗ предметсӑр пуҫне вӗренме кӗнӗ чух кирлӗ дисциплинӑсемпе те патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытма тивет. Пӗлтӗрхи ҫитменлӗхсенчен хӑтӑлас тӗллевпе кӑҫал вӗрентӳ тытӑмне улшӑнусем кӗртнӗ. Ачасене тӗрӗслессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Экзамен ирттермелли пунктсенче сӑнав камерисем тата тимӗр шыракан хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑ тӗрлӗ ҫыхӑну хатӗрсемпе усӑ курассине сирмелле. Олеся Русакова, Республика. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн Ҫамрӑк гвардийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем паян Шупашкарта Ҫеҫпӗл Мишши палӑкӗ умне чечек лартрӗҫ. Ырӑ ҫак пуҫарӑва вӗсем мӗнпур чун хавалӗпе пурнӑҫланӑран ӗҫ кал-кал пычӗ. Республика тӗп хулин сӑн-сӑпатне тирпейлӗх, илем кӗртес тӗллевпе ҫамрӑк гвардеецсем хула влаҫӗ патне чечек лартас пуҫарупа тухнӑ. Шупашкар мэрӗ Леонид Черкесов вӗсен шухӑшне ырланӑ. Хайхискерсене ырӑ пуҫарӑва пурнӑҫа кӗртмешкӗн Ҫеҫпӗл Мишши палӑкӗ умӗнчи ҫӗр лаптӑкне уйӑрса панӑ. Ку вӗсем пуҫламӑшӗ ҫеҫ-ха. Малашне ырӑ ӗҫсемпе ытти ҫӗре те ҫитме палӑртнӑ ҫамрӑк гвардеецсем. Регионсен хушшинче ирттерекен Ҫамрӑксен хули вӗренӳ форумӗ ҫулсерен вӑй илсе пырать. Кӑҫал вӑл ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑ-саккӑрмӗшсенче Атӑл леш енче Буревестник кану базинче иртӗ. Кунта пурӗ пилӗк вӗренӳ лаптӑкӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫамрӑксен хулине килекенсем хӑйсен ӑс-тӑнне, пӗлӗвне аталантарнисӗр пуҫне пултарулӑхне те кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Экспертсем форума хутшӑнакансене хӑйсен аудиторине тупма, медиапроектсене шутласа кӑларса вӗсене пурнӑҫа кӗртме, ҫӗнӗ имидж суйласа илме вӗрентӗҫ. Форума хутшӑнакансем кунта практикӑра туптанӑ пӗлӗвне те усӑ курма пултарӗҫ. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнӑ тӗле уяв программине пуянлатма хӑйсен сӗнӗвӗсемпе паллаштарма та май пур. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх ҫамрӑксен хулинчи чи илемлӗ пурӑнмалли вырӑна тупса палӑртасси. Чи маттуррисене 30 пин тенкӗлӗх парне кӗтет. Кунта тӗрлӗ йышши тренингсем, спорт ӑмӑртӑвӗсемпе туризм тупӑшӑвӗсем, ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫусемпе тӗлпулусем иртӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ музыка фестивалӗсем, дискотекӑсем йӗркелеме палӑртнӑ. Чӑваш Енри КВНӑн ҫуллахи кубокне те ҫамрӑксен хулин форумӗнче ирттересшӗн. Шӑмӑршӑ ялӗнчи кану паркӗнче шӑп пограничник кунӗнче чикӗ хуралӗнче хӗсметре тӑнӑ ентешсене асӑнса чаплӑ палӑк уҫрӗҫ. Район центрӗнче вырнаҫтарнӑ палӑк питӗ илемлӗ те хӑйне евӗрлӗ. Вӑл патшалӑх чиккине вырнаҫтаракан чӑн-чӑн юпа евӗрлех. Ҫумӗнчех гранитран якатса тунӑ асӑну чулӗ. Ун ҫине касса Шӑмӑршӑ районӗсен пограничникӗсене Тӑван ҫӗршыв чикки сӑваплӑ тата ӑна никама тӗкӗнмелле мар тесе ҫырнӑ. Символла хӑйӑва пограничник кунне уявлама килнӗ хаклӑ хӑнасем касрӗҫ. Раҫҫей Геройӗсем Николай Гавриловпа Вячеслав Бочаров, халӑх артисчӗ Леонид Якубович тата ыттисем. Ҫакна та палӑртмалла, палӑка пӗтӗмпех Шӑмӑршӑ район халӑхӗн укҫи-тенкипе ҫӗкленӗ. Вӑл тӗрлӗ ҫӗршыв театрӗсенче 44 ҫул кӗрленӗ. Французсен ҫыравҫин Марк Милотин «Боим-боинг» пьеси сцена ҫине час-часах тухнӑран ӑна Гиннес рекорчӗсен кӗнекине кӗртнӗ. Ҫак самантра вӑл Шупашкарти вырӑс драма театрӗ сцени ҫинче янӑрать. Ҫак спектакле 55-е яхӑн ҫӗршывра 18 000 хутчен вылянӑ. Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ Владимир Красотин та тӗнче шайӗнчи палӑрнӑ пьесӑна Чӑваш Енри сцена ҫине кӑларма шутланӑ. «Боинг-боинг» пьеса ҫамрӑк архитекторӑн юрату мыскариллӗ, кӑсӑклӑ ҫул ҫӳревӗ ҫинчен. Вӑл пӗр хушӑрах виҫӗ хӗрпе тӗл пулать. Вӗсем виҫҫӗшӗ те стюардессӑсем, тӗрлӗ авиалинире ӗҫлеҫҫӗ. Сивӗ чунлӑ нимӗҫ пики, ҫепӗҫ те илӗртӳллӗ француз тата хастар американ хӗрӗсем. Архитектор вара хӑйӗн кун йӗркине меллӗ расписанипе йӗркелет. Чылай вӑхӑт хушши унӑн юратнӑ пикисем пӗр-пӗрин ҫинчен пӗлмеҫҫӗ. Ултавпа инҫе каяймӑн ҫав, часах вӑл уҫӑлать. Бернар пурнӑҫӗ вара тӗрлӗ камитлӗ лару-тӑру серепине кӗрсе ӳкет. Пьесӑри ӗҫ-пуҫ 60-мӗш ҫулсенче пулса иртет. Артистсен ҫи-пуҫӗ сценӑна илемлетни тата илемлӗ кӗвӗ ҫав ҫулсенчи хӑтлӑха парнелет. Пьеса лартнӑ чухне ятарлӑ эффектсемпе те усӑ курнӑ. Пысӑк сцена ҫине хушӑран боингсем курӑнаҫҫӗ. Унпа тӗп геройӑн юратнӑ пикисем вӗҫсе килеҫҫӗ, вӗҫсе каяҫҫӗ. Спектакль премьери ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Вырӑс драма театрӗнче пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Антон Вовк. Ҫамрӑк ӑрӑва ҫирӗп пӗлӳллӗ, тивӗҫлӗ шайра пӑхса ӳстерес ӗҫре тӑван чӗлхене вӗрентни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ачалӑхра тӑван чӗлхе урлӑ илнӗ пӗлӳ кирек хӑш ҫыншӑн та малашне ӑс-хакӑла аталантарма, тавра курӑма ӳстерме пулӑшать. Ҫак тӗлӗшпе чӗвӗлти чӗкеҫ вӑйӗн тӳпи пысӑк. Ача яланах ҫӗннине, урокра вӗрентменнине пӗлме тӑрӑшать. Чӑваш чӗлхин Пӗтӗм Раҫҫейри вӑйӑ конкурсӗ кӑҫал 10 ҫул тултарчӗ. Ҫак ятпа пӗтӗмӗшле хӑнӑхтарусен пуххине пичетлесе хатӗрленӗ. Кӑсӑк та шӳтлӗ ыйтусем ачасен пуплев культурине ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Сӑмахсемпе тата фразеологизмсемпе, грамматика формисемпе тата синтаксис тытӑмӗсемпе тӗрӗс усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫул чӗвӗлти чӗкеҫе 5000 ытла ача хутшӑннӑ. Кӑҫал 18 пинрен иртнӗ. Ку кӗнеке маларах тухнисене пӗр ҫӗрӗпе тӗштерет. Вӑл пуриншӗн те усӑллӑ пуласса шанас килет. Вӗренекене ҫитес конкурса хатӗрленме, хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслеме, вӗрентекене кӑсӑк урок ирттерме, ашшӗ-амӑшне вара тавракурӑмне пуянлатма, ашшӗ-амӑшпе хӑйӗнпе ачисем хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме. Ашшӗ-амӑшсем тархасшӑн вӗсемпе ачӑрсемпе пӗрле шутлӑр, ӗҫлӗр. Пирӗн шел пулин те хальлӗхе ашшӗ-амӑшпе ачисене пӗрле ӗҫлеме пулӑшакан кӗнекесем ҫукрах. Эсир пулӑшсан кӑна пирӗн чӑваш чӗлхи ҫӗр ҫинчен ҫухалмӗ. Тутар, Пушкӑрт, Самарпа Чӗмпӗр, Эрӗнпур тӑрӑхӗсенче пурӑнакан ачасем хаваспах ҫак конкурса хутшӑнаҫҫӗ. 10 ҫул хушшинче чӗвӗлти чӗкеҫ кашни чӑваш ачин ҫывӑх тусӗ пулса тӑчӗ. Халӗ унпа тата тӗплӗнрех паллашма май пур. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Авалтан пыракан йӑлапа чӑвашсемпе тутарсем ҫурхи ӗҫе вӗҫлесе Акатуйпа Сабантуя савӑнма тухаҫҫӗ. Ҫакнашкал пӗрлехи уяв Патӑрьел районӗнчи Ыхра Ҫырми ял тӑрӑхӗнче иртрӗ. Ыхра Ҫырмипе Чӑваш Ишекӗнче пурӑнакансем илемлӗ уҫланкӑра пуҫтарӑнса чаплӑ уяв кӗрлеттерчӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗ мӗн авалтанах ҫурхи хӗрӳ тапхӑра вӗҫлесен пӗрле пухӑнса савӑннӑ. Чӑвашсемшӗн вӑл Акатуй, тутарсемшӗн Сабантуй. Ку тӑрӑхра урӑхланӑ суха туй теҫҫӗ. Ыхра Ҫырмипе Чӑваш Ишекӗнче пурӑнакансем ӑна кӑмӑл туличченех уявларӗҫ. Яланхи пекех уявра ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене хисеп хучӗсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Вырӑнти пултарулӑх ушкӑнӗсем тата Хусантан килнӗ артистсем хаваслӑ юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Уявра хаваслӑ спорт вӑййисем йӗркеленӗ. Кире пукан йӑтасси, наци тата ирӗклӗ кӗрешӳсем каҫченех пычӗҫ. Мала тухакансене чаплӑ парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Канмалли кун умӗн вӑхӑта хаваслӑ ирттерес кӑмӑл пулсан сирӗн ыран ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Шупашкарти Яковлев скверне ҫитмелле. Унта Чӑваш Ен наци телевиденийӗн «Яш чух, ҫамрӑк чух» программи ташӑ флешмобӗ ирттерет. Чӑваш наци библиотеки умӗнчи Иван Яковлев палӑкӗ умне ыран пурне те кӗтетпӗр. Унта ротаци проект ҫӗнтерӳҫисем Константин Рязанов, Алиса Чайникова, Олеся Кузнецова тата ытти юрӑҫсем хӑйсен ҫуллахи хаваслӑ юрӑсемпе паллаштарӗҫ. Ҫавӑн пекех «Мечта» вокалпа эстрада студийӗ хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарӗ. Сехете яхӑн пурте пӗрле пухӑнса юрлӑпӑр, ташлӑпӑр. Яковлев скверӗнче 13 сехетре. Унччен маларах ҫак хусканусене вӗренӗр. 1, 2, 3, 2, 5, 6, 7, 8. Пулчӗ! Шупашкарти пляжсем паян ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче уҫӑлчӗҫ. Вӗсем ҫурла уйӑхӗчченех ӗҫлӗҫ. Шыва кӗмелли тапхӑра уҫас умӗн хулари тӑватӑ пляжа пӑхса тухнӑ. Водолазсем шыва 2 метр тарӑнӑшӗнче тӗрӗсленӗ. Вырӑнсем ҫынсемшӗн хӑрушсӑр пулнине палӑртнӑ. Пляжсене чылай маларах кирлӗ инвентарьпе, шывра ҫӑлмалли хатӗрсемпе, пирвайхи медицина пулӑшӑвӗ памалли медикаментсемпе, асӑрхаттару паллисемпе туллин тивӗҫтернӗ. Халӑх канакан лаптӑк чиккисене палӑртнӑ. Ҫӑлавҫӑсен ӗҫ графикне йӗркеленӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал пляжсенче видеосӑнав камерисем тата полицие васкавлӑ чӗнмелли пускӑчсем те вырнаҫтарнӑ. Табак туртакансем валли ятарлӑ вырӑнсем йӗркеленӗ. Ытти ҫулти пекех шыва кӗмелли вырӑнсенче сӑрапа эрех ӗҫме чарӗҫ. Пляжсем вуннӑран пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал Чӑваш Енре вунултӑ пляж тата шыва кӗмелли ятарлӑ 18 вырӑн уҫма палӑртнӑ. Олесь Русакова, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.